ခင်ဗျာအပတ်စဉ်တင်ဆက်နေတဲ့ editor စကားဝိုင်း editorial talk ကိုတင်ဆက်လိုက်ပါတယ်ဒီတစ်ပတ်ဆွေးနွေးမယ့်အကြောင်းအရာကတော့အခုကျွန်တော်တို့ရွေးကောက်ပွဲလွန်ကာလအစိုးရတဲ့တက္ကသိုလ်ပေါ့နော်နှစ်လလောက်အလိုမှာကျွန်တော်တို့မကြခင်ကဒီတနိုင်ငံလုံးပြစ်ခတ်ရစဲင်းနဲ့ပတ်သက်လို့နေပြီးတော့မှနေ့ရက်ဆွေးနွေးသွားတယ်ဘုံမပြည့်ရဲ့ပြစ်ခတ်ရစဲရေးတွေငြိမ်းချမ်းရေးတွေဆွေးနွေးနေတဲ့တစ်ချိန်တည်းမှာပဲကျွန်တော်တို့ဘုံမပြည့်ရဲ့ကချင်ပြည်နယ်နဲ့ရှမ်းပြည်မြောက်ပိုင်းမှာတိုက်ပွဲတွေဆက်လက်ဖြစ်ပွားနေတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီလိုပဲကျွန်တော်တို့အနိုင်ရမျိုးသားဒီမိုကရေစီအဖွဲ့ချုပ်ကလည်းဒီကျွန်တော်တို့အမျိုးသားပြည်လည်ရင်ကြားစီနဲ့ငြိမ်းချမ်းရေးမှု၆ချက်ဆိုပြီးတော့တင်ထားတယ်အဲ့ဒါတွေရဲ့ဘုံမပြည့်ရဲ့ငြိမ်းချမ်းနိုင်တဲ့အလားအလာကိုဆွေးနွေးမှာပါဆွေးနွေးမှုဖိတ်ခေါ်ထားတာတော့ဒီနိုင်ငံရေးဆောင်မတွေဒီလူမျိုးစုအရေးတွေကိုရေးနေတဲ့နိုင်ငံရေးဆောင်မရှင်ကိုအေးမောင်ကျော်နဲ့ကျွန်တော်တို့ The Voice ရဲ့ Two Editor ချုပ်ကိုဇေယျသူတို့ဖိတ်ခေါ်ထားပါတယ်အဲ့တော့ကိုအေးမောင်ကျော်နဲ့ဆက်ပြီးတော့မေးကြည့်အောင်ပါနော်အခုတော့ပြီးခဲ့တဲ့ရက်ပိုင်းတွေကနေပြီးတော့မှလည်းဟိုလက်မှတ်ထိုးထားတဲ့ရှစ်ဖွဲ့ပေါ့ NCA ကိုလည်းပြောတယ်နောက်ထပ်သူတို့ရဲ့လုပ်ငန်းစဉ်ရရ60တွင်နိုင်ငံရေးမှုပုံပြောမယ်ပြီးရင်ရက်ပေါင်း90တွင်ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံရေးစကားဝိုင်းစားမယ်အဲ့ဒါတော့ဇန်နဝါရီလောက်ဖြစ်မယ်အဲ့ဒီအချိန်လောက်ကအစိုးရအသစ်တက်မဲ့အချိန်နဲ့လည်းတော့တိုက်ဆိုင်နေတာပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ဒါနဲ့တပြိုင်နက်အစိုးရပြောသလိုပဲတကယ်ကချင်နဲ့ရှမ်းမြောက်မှာလည်းတိုက်ပွဲတွေဖြစ်နေတယ်ပေါ့အဲ့တော့ဗမာပြည်ရဲ့ငြိမ်းချမ်းအလားအလာနဲ့နောက်အသစ်တက်မဲ့အစိုးရရဲ့အခန်းကဏ္ဍဘာတွေရှိနိုင်လဲလက်ရှိဘာကြောင့်မလို့ဒီလောက်တိုက်ပွဲဖြစ်တဲ့နေရာတွေဖြစ်ပြီးတော့တချို့မပြီးမြတ်နိုင်တဲ့မပြီးဆုံးသေးတဲ့ငြိမ်းချမ်းလုပ်ငန်းစဉ်တွေဖြစ်နေလဲအဲ့ကနေစပြီးသုံးသပ်ပေးပါဦးကြည့်ဟုတ်အချိန်တွေကတော့နည်းရှုပ်ထွေးနေတာပေါ့လေဟိုအစိုးရအကူပြောင်းလည်းရှိတယ်ရွေးကောက်ပွဲလည်းပြီးသွားပြီပေါ့နော်နောက်ခုနပြောတဲ့ငြိမ်းချမ်းလုပ်ငန်းစဉ်တွေလည်းမပြီးပြတ်သေးဘူးပေါ့ဒါကဦးသိန်းစိန်အစိုးရလက်ထက်မှာဒီလုပ်ငန်းကိုသူတို့အာဂွန်ကွန်ဆိုင်လုပ်ခဲ့တာတွေရှိပါတယ်အဲကြောင့် NC စာချုပ်လက်မှတ်ထိုးတဲ့အဆင့်တော့ရောက်လာခဲ့တယ်ပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်ခုနပြောတဲ့သူတို့ဖိတ်တဲ့16ဖွဲ့မှာ8ဖွဲ့ပဲလက်မှတ်ထိုးတဲ့အနေအထားကိုရရတယ်ပေါ့လေရတဲ့အခါကျတော့ NC စာချုပ်ကမပြည့်မစုံတဲ့ဒပိုင်းတစပေါ့နော်တခြားဘက်စာချုပ်ဖြစ်နေတယ်ပေါ့လေဒါလက်တွေ့ပကတိအခြေအနေပဲဆိုတော့အဲ့ဒီကနေကျွန်တော်တို့ကဆက်သွားမှာတွေကအများကြီးရှိတယ်လေခုန framework တွေဆွဲရမယ် dialogue ကိုသွားရမယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီဂျာကဒီပြိုင်နဲ့ဖြစ်နေတာအစိုးရပြောင်းလဲကျွန်တော်တို့ကရှိနေတယ်ပေါ့နော်ဆိုတဲ့အခါကျတော့အခုက NCA မှာမပါတဲ့ဖွဲ့တွေက UNFC တို့ဘာလို့ဆိုတော့ဒီလိုဖွဲ့စည်းတွေရှိတယ်သူတို့ထဲမှာလည်းအများကြီးပါတယ်ပေါ့နော်အင်အားကြီးတဲ့ဖွဲ့တွေလည်းပါတယ်ဆိုတော့သူတို့ကလည်းခုနပြောတဲ့ Warner တို့ဘာလို့မှအစည်းအဝေးတွေလုပ်တယ်ပေါ့နော်လုပ်တော့ခါကျတော့အဲ့ဒီကကျင်ကျက်တွေထုတ်တာလည်းရှိတယ်ဒီကျင်ကျက်တွေမှာလည်းတက်မတော်ဘက်ကကျွန်တော်ထင်တယ်တိတ်မကြိုက်တဲ့အချက်တွေလည်းပါနိုင်တယ်နောက်တစ်ခုကခုနပြောတဲ့ထိုးပီးသားဖွဲ့နဲ့မထိုးသေးတဲ့ဖွဲ့နဲ့ဂျာမှာသူတို့တွေ့ဖို့စီစဉ်နေရှိတယ်ဒါလည်းသူတို့မတွေ့နိုင်သေးဘူးပေါ့နော်အခုချိန်ထိမတွေ့နိုင်သေးဘူးဒါပေမဲ့ဒီပြိုင်နဲ့မှာပဲဖြစ်လာတာရှမ်းပြည်နယ်နဲ့ကချင်မှာတပ်ပွဲတွေကပြင်းထန်ဖြစ်လာတယ်ဆွဲခါကျတော့ဒီရှုပ်ထွေးမှုတွေကရှိလာတယ်အဲ့တော့ဖြစ်တဲ့တပ်ပွဲကလည်းခုနလက်မှတ်မထိုးသေးတဲ့အဖွဲ့တွေနဲ့ဖြစ်လာတာဖြစ်တယ်ဆွဲခါကျသူတို့ကိုတစ်ဖက်က PRP လို့လို့ဖြစ်တာလားပေါ့နော်သူတို့စဉ်းစားစရာတွေကရှိလာတာပေါ့အဲ့တော့တပ်ပွဲကလည်းရိုးတန်းတန်းမို့တဖြည်းဖြည်းနဲ့ဟိုရုပ်ကပဲပြီးတာနဲ့အမျှဟိုရော့သွားတင့်မိမယ်ပို့ပြီးတော့ကြီးကြီးလာတယ်ပေါ်တော့ဒုက္ခတွေစပြေဒုက္ခတွေလည်းများလာတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီချိန်မှာအလုံးကအစိုးရပူပါမှုတွေရှိလာတယ်ဒီရှမ်းပါတီတွေလည်းပြောလာတယ်ပေါ့နော်ပြည်တွင်းကနိုင်ငံရေးကိစ္စတွေကအလုံးကဝေဖန်လာတာဒါဒီတိုက်ပွဲကရပ်တင်နေပြီပေါ့နော်ရှော့တင်နေပြီဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အစိုးရအခုပြောင်းဂျာကာလာမှာတည်ငြိမ်မှုအရန်လိုတော့အဲ့တော့ဒါတွေကအဲ့ဒီတည်ငြိမ်မှုကိုထိခိုက်နိုင်လာတယ်ပေါ့နော်ဒီလိုသုံးသက်ချက်တွေဖြစ်လာတာပေါ့ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျာကိုစီယာသူကအခုလက်ရှိဖြစ်ပေါ်နေတိုက်ပွဲတွေကအစိုးရအသစ်အတွက်အခက်ကြုံစေတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီလိုပဲငញ្ញញ៉ៃလုပ်ငန်းစဉ်အပြစ်ခတ်ရဲစဲတွေမှာလက်မှတ်ထိုးလာတဲ့အဖွဲ့တွေအတွက်လည်းဘာလို့လဲဆိုတော့သူများထောက်ပြပြောစရာတွေဖြစ်နေတယ်ပေါ့အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ကိုစီယာသူဖြစ်ဆွဲပြီးတော့ပြောပြပေးပါဦးခင်ဗျာငញ្ញញ៉ៃရတော့ဒါကျွန်တော်တို့ဒီလွတ်လပ်ရပြီးကြတဲ့ဒါအစိုးရအစဉ်အဆက်ကြုံခဲ့ရတဲ့အခက်အခဲပေါ့ဟိုခုရက်ထိလည်းကျွန်တော်တို့မဖြေရှင်းနိုင်သေးဘူးကဘာပေါ်မှာလည်းဒါအခြေလျားဆုံးပြည်တွင်းစစ်ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ပြောတယ်အခုကဒါငင်းချမ်းရေးကိုဒါစပြီးတော့ဖော်ဆောင်နေပြီ NCA တို့ဘာလို့လဲတချို့လက်မှတ်ထိုးကြတယ်လက်မှတ်မထိုးကြသေးဘူးစိုးစောညာလဲဒါဒီငင်းချမ်းရေးမှာလမ်းခလပ်ပဲကျွန်တော်တို့ကရှိသေးတယ်အဲ့ချိန်တွင်းမှာပဲနိုင်ငံကလည်းတော် transition ကာလဒါအကူပြောင်းကာလဖြစ်နေအကူပြောင်းမှာမှာအခုချိန်ရန်ကျွန်တော်တို့ကဒါတကယ်ကိုအကဲဆက်တဲ့အချိန်ပေါ့ဒါအစိုးရအသစ်နောက်တစ်ဖွဲ့ပြောင်းတဲ့အချိန်ဖြစ်ဆိုတော့ဒီချိန်မှာပဲဒါဟိုတိုက်ဆိုင်ဆိုင်ပဲပေါ့နော်ဒါတိုက်ပွဲတွေကကျွန်တော်တို့ဒါရှမ်းပြည်တို့ကချင်ပြည်နယ်တို့မှာကျွန်တော်တို့ကဖြစ်လာတော့တွေ့ရအဲ့ခါကျတော့ဘာလို့စိတ်ပူစရာကောင်းလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကငโกအမှကျွန်တော်တို့ကအစိုးရအဖွဲ့အပြောင်းလဲဖြစ်တဲ့အတွက်ချောချောမွေ့ကူပြောင်းမှမလားဆိုပြီးတော့စိတ်ပူနေတဲ့အချိန်မှာဒီတိုက်ပွဲတွေကဖြစ်လာတဲ့ခါကျတော့အဲ့တိုက်ပွဲကနေပြီးတော့နောက်ထပ်တိုက်ပွဲတွေဖြစ်အဲ့တိုက်ပွဲတွေကနေခုနလိုတခြားဒီစစ်ဖြစ်တဲ့နေရာတွေမှာမဟုတ်ဘဲနဲ့ကျွန်တော်မျိုးဘော်တို့ဘာလို့ပါပါနိုင်ငံရေးမတည်မငြိမ်မှုတွေများကျွန်တော်တို့ကကူဆက်လာနိုင်သလားပေါ့နော်အဲ့ဒါမျိုးလဲစိတ်ပူစရာရှိကြည့်တော့ခုလောလောဆယ်ကတော့ကျွန်တော်တို့ကဘာတော့ပြောလို့ရလဲဆိုတော့ဒီတိုင်းရင်းသားပါတီတွေရှိတယ်ဒ
general Pire Kajai, Lena Gaintana, a poet, general Rosie, Pire Kajaro, Tamaro, she, Piro Suyashi. Aitema, Janaria, or did I mention Rosine, eh? Bahab Jondoles, Suya, General Jondoar. Ekajaro, no Suyaga, General Dinja, Oma, Muara, through a Belushimaro. General Ku Nemida Lana, General Saduamala, Damo when a land de Palmala, Damo Aitema, General Rua, Judena, Jubiro. ဒီထွင်တဲ့နာဒီထွင်ပြီးသွားမလားဗောနော်အဲ့ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ကဒါဆိုရအောင်နောက်တက်မဲ့ဆိုရအောင်မှမူတည်နေတယ်ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျကိုဇေယျကသူကနောက်တက်မဲ့ဆိုရအောင်မှမူတည်တယ်အဲ့လိုပဲကျွန်တော်တို့ပြီးတောင်စုညဉ့်ညဉ့်ရေးပေါ်ဆောင်ရေးအလုပ်ဖွဲ့တို့ကတော့ဥပမာပြောပါတယ်ညဉ့်ညဉ့်လုပ်ငန်းစဉ်တွေကအတိတ်တက်မဲ့ဆိုရရဲ့ဘူဟာဒနဲ့အများကြီးမူတည်တဲ့အတွက်သူတို့
di data dunia terdetik yang zara itu nyawa itu mem, biar pada naik terlain jenaruh sebagai komoma. เสียงจ้าไม่สูเลยมูชาวเจ้าสีบาร์เลยอะไรเนี่ยพัดลัวอู้อันนี้เรียกสัวอดีตเพื่อนไลน์เป็นยามาป้ามาเลยเปียร์เรียกเสียจูบีโรเปียร์เรียกอดีตเป็นเดลเลยอันนี้เปียร์ใช่ไหมยังไงลงงานจริงเนี่ยสานายมันเลยสุดเลยเสียเอ็มมันจะประมาณเราต้องได้ไปบังกันไหมเออเราจันโอเทนเนอร์ดีดวงจันทร์สีจีบีโอแล้วก็ตรูสัวเพื่อนลูกศิษย์ดีเนี่ยยี่ตุกเรมหัวช้าดีลงงานในที่ที่อารมณ์ตัวพาวเวอร์ลุ่มเมื่อสุดเรา ยิบุยาเปียร์มาบ่เห็นเนี่ยสเกจูเนี่ยบ่เนาะเช่นเช่นเนี่ยที่จะไปเช่นเช่นบล็อกเปียร์ลงมาสุดเลยใครมาตัวเปียร์มาลูเปียร์ทรายสีบาร์เลยส่วนยี่ยี่มาเลยคุณน่ะเปียร์จะเจ้าเจ้าสุดละแต่ยิบุยาหลังจากมันเปียร์ทรายบ่เนาะแต่มาเรื่อยยิบุยาหลังจากบ่แต่เมื่อเด็กเรียนจันโอรุที่เอ็นซียูจันโอรุสุนิจารุเมย์ตัวมูฟรีมากูจันโอรุเปียร์จารุเมย์สุยเนี่ยแต่ใครมาโพลิสิตคุณรู้ไรบ่เนาะแต่ตัวที่จะเอาชาร์ลีเมย์รู้จันโอรุ
ma belau ti yau lo mule. Sore hamil ni jangan panali melu tene. So aku aga pernah tu framework no framework ma di upana siapa yang sini lepo no siapa yang sini kacau. Di framework aja yang ini jadi, tiga ni jadi. Kalau so, di framework a, beri yang azua, beri cuaca bahagia, di sini boleh lomah le. Nampak, sungguh sendiri belu cama le, di nace go lomah. Mubang zaman dah lomah, no. Enak bima jono dah lagu tua mah. So kalau so, air masin ada yang sini aga, di mubang cara cima, enak dia suah mah boleh. Tapi sungguh le cima, enak dia suah boleh bila pilih. Tumbuh suami orang tua yang lawan lucu lama, suami saya lama cari, tapi ayah cuma suka terlekat aku yau dua lama. Sebab ayah framework dah ini jenar setua lu piba malah suka, no, dah ada cepat, no. Nada kuah, oh, anda di suka pergi dia kama, kuna lemah macam tu dia sih pergi jalan, no. Ayah sih pergi ke, jenar mian, jenar mian mian pada lima lucu, tapi lulu suka, aku macam tu dia suka jangan ya, di NCU macam lu mahu, NCU tu aku dulu lah mahu, dia macam tu tapi sih lah macam sih. Pama dua macam dua lah macam ni. Balu so teruk orang suri terap je lah. So balu macam tu leh so tua. Mungkin jilu ber. Sebab yang jilu mu nen ni lupa suah. Nalur aku miora lor. Nau suah so pokok mula so miora ni jenah tua dah. Tiada lupa terap. Sebab kerja lor. Jono tenar lor. Dongsan suci. Lu suah pui bisu ye. Ti pui ti balalim. Balalai kah macam jono guna pula. Mubang suah jono pian pian jam lah. Pian mulu lu mula apa no. Tadi cepi lah. Nengai ini suri ber ma. Akan yang polusi dia. Enam dia suka pergi biasa macam tu tu suka ni tu ni biasa tu cap jalan ni si lari macam tu jangan cina. Khususnya emang jual covid di jalan mubang ni luar schedule luar apa no? Air lobe tu cuh matu di dalam pergi lepas lah nainnya. Macam tu tu luar yang mian jalan dah mana ni? Nau suka demokrasi suka mah boleh nainje si dia suka tunggu jalan le thagai apa no? Ada donsan tu juga nana biasa barai dia nyanyi longan sih kau nana jubi sedo mah. Ada donsan tu jina bayar itu jubi lo tegaran alam panainnya. Tegak usia mana jenjah sih udin naik naik lusa mumiu bono tegak nyanyi lusa mumiu barisan lusa naik pisau bisi kau ziarah tu suina bimbang kena. Tiga orang jono lusa sedai deh bo sedai deh lana kain naik sura tua naingan yu naud ni naik luda bo sura kajar luda naingan yu suina uai deh jono lusa naik mulu deh naubir kajar aku di tain dari biob biob ni deh ha bono jono lusa alam ni tebo duitar deh dah aku lom bono NLD yu parti museum jono USD biro baru kau tebo duitar aja jono federal birangzu bono birangzu sese kau tua macam ni. Aika mah bahaya jila lah so bawa sharing bo di anak kau kau tungsel mu biar kajar resource sharing jemnya deh kau kau tungsel mu. Eri hati u jono lusa tua bo jono lusa lure. Airo ni jangan macam ni aga terus memang kedai hari.
di lungen itu ni laut dua mono, jenaru tua ke bido. Ini kajar orang, ini hari itu jenaru asal abjad lumen soin kuda pukai ni lain. Biar kajar orang, soya alat jenaru energia usang bihpo le soya apa macam dia tu, tu mana dekiran orang, jenis ayam kek kek dia mian isi. Ni jenis zura jenaru emergency mana kek kek, tunggu gula dia tak kuat isi. Jenaru siwa ibu jadana jenaru isi. Biar kajar orang di muda abjad ni jenaz si ibu jadana jenaru isi. Biar kajar orang di cegang urip jenji, alam juga no, mian ini nengah nengah sesang ini, alari lawa macam dia tu macam lu. Ni jenis mana aku lesi jenaru tuar hari hawa no, time hari lehna kain leku pabiru jenaru di segelung li teliri asa jenaru pin hari ha time ha, terus memang aku jenaru Julai bi ini jenaru aku nak lu, nengah ini sunu web no, nengah ini sunu web biar kajar ini jenaru resource sharing, power sharing, alari tu awal lu. Ramai ini malah jenaru baru lu le sura, oh lehna kain hari lu ni ber jenaru asa kahap joram hobi ni, lehna kain mat hari time hari ni le jenaru asa kahap jo lu le, nampu aja lu bal le sura. Power sharing, jenuh resource sharing, kama, jenuh ada cuci di pinaria, jenuh resource time sih. So, ada hari dua gua jenuh ruah cikan urim marga dua, poso ya abjang biro, alon Julai biro kajar mah abjang kue biro ham juga, no. Ada hari dua le, tesei tabiro jenuh ruah, suinu izin le. Okay, kamera, kudi jenuh ruah pemabih pinar, macam hari pinar sih, dulu senyar pinar sih le, elu hari le, jebu ada pior hari le, no. Nampu kua ada jenuh kue mang jauh, macam time hari ni pada lewa, kuba lama tu le apa, tau mang jauh bang kue dah lawa. Elu le jenuh ruah di, ni ale, UNC ale jenuh ruah lama tu le nampu top line le, ubah mah, di jenuh ruah China, ni nampu opu le, no. Ada hari ale, tu le apa, mah tu le apa, elu le, mah tu le apa dia le, wah mah tak duit le. Nampu ada tak pola nain lah, elu di. Si dah le, alam masa cawpoi we udih biola wo, tegar si dah nasi cawpoi wo, no. Tama aisa cawpoi deh mau, tegar na, alam yo division ni pola ni lah, kuat biar pinai lah. Ni ni alam ganja pelut ayam ni le, tercelah opsi tu, tunggu dah bimbang kamera. Le ni ganja poi lo, pemandu dia biom esok nak kuna nasi cawpoi le muka aku amnya isi dia le, tegar lo poi lingas le opsi dia boya, dah biom esok. Elo, oh, terus mian mian biru si, supir lo poi pinai jalan si le, aisi poi dia. เลยปีดูเสียสุดตอนนี้เลยยังทำงานสิ่งเดียวเพื่อเรื่องสิ่งเลยจุดแรกก็จะรู้อารมณ์ว่าที่เอาสังเกตเนี่ยจ้าที่เอ็นซีเอโบเนาะสังเกตเนี่ยจ้าคุณจะรู้คุณน่ะเบื่อเลยที่มาทุเรศเพื่อทุเรศเพื่อสุราก็ได้จะรู้มีอะไรไปสิ่งเดียวที่กันจะรู้มีอะไรสิ่งเดียวเนาะปีดูเสียสุราเลยเพื่อนอารมณ์เราสิ่งเดียวส่วนจะรู้มาเย็นสุดที่เรื่องเป็นอะไรสิบาทเลยคุณน่ะเบื่อสุดจะเนี่ยเพื่อเรื่องคุณน่ะเนี่ยเพื่อทุเรศเดียวกันแต่เราโอ้ ตัวนี้เนี่ยจังหวัดนาร์โรโอ้เช่นเช่นเรื่องพี่ของเราบอกตัวสุนิวเอจ้าเลยโอ้ที่เราเล่าได้ตัวพ่อเวทีนี่มาจังหวัดนาร์โรน่าอุตส่าห์ได้พบพี่เด็กใช่ไหมปนอ่ะที่ก้าวหลัวร์โอ้ดวงสันสีพี่คนนี้เลยสกัดสีเดียวที่มีแต่เนื้อชูยิ่งสาวปนอ่ะจัตนาหรือว่ากระดาษมาทาเป็นเนี่ยปนอ่ะมีแต่ที่อันนี้เชื่อมีโรโอ้พี่เช่นเนี่ยสุดเลยหามีปนอ่ะแต่บางวันที่กิจสัมผัสผู้ใดปนอ่ะโอ้จังหวัดดัมบลูอันนี้พี่โรไต่เดียวกันค
Jenuh tu kan jadi, dah pilihan ni mana pun, di dah jenuh ni bang cakap sesi ni tak ada. Mempilihan ni mu, terkadang jadi mempilihan ni mu, terkadang balas so yang jemu. Eh yang jemu, balas di sana mana so, aku nak beli tu. Tapi kalau muda dia bawa dulu. Kalau so tanya nak jadi jenuh tu, ni bang tangsi jadi jenuh tu main sih. Kalau jenuh tanya nak dia belok ber, bukan dia di dalam, cek beli tu ni bang muda tu kan lah jadi boleh. Tapi aku yang cek ni main sih jenuh mah. Horror general Bojong San letter mark, Susie Lane and Boya. A Bajong Lizzo, do, dig a young G. Epita now. No, do my young G. Lode Ozashi. A cool kit kiko general, Janel Larabo, Janel Larakama. I do Oza to see my Tongcha Lime, not to pack a zero general Tamarone, General Janet Dimia in it, Tuba Pala Lino, Tin the Chego General, Luna and John Tene. Jenokusia tu leh soal temeru pala itu, nampaknya ni major nara wah, no, leh si dohna sujia, oh temeru kagui uzi jugalah sahira wah itu jom suri mem, ayo cima mem gulur tak buat pilihan pilih, so ni ni lengan sini mem temeru bergerak pala, palau tu leh, nampak negaraan segar pujah itu, bayar ni belum yo, di ni ni lengan sini pala, belum ni ni tu leh nampaknya ni pujah bawa mana. Ni jadi malu dah, temeru ekang kena teruk, tiga jalan dia mem pani rawo, biro nampak kuar rawo pala, so temeru lupa lain jenaruh ada di ku. Luian leden sih dia di temeru ni mahu benar di temeru ni mahu ibu, no cuma kiai itu, no biro war, arah dia leh dua temeru ni. Airo, air temeru ni alam pang biro jono ruah, tak kuri do temeru cepu, searah kan nama dia je ciri, no. Nada kuaroh balai so leshi ku jono ru, cikang ure ya so temeru kau itu juga leh doro, anak doro mian mian oleh pain harap sih dia doja malu, tu ne jono ru nauta lam ya so ya ne ya,
ที่เรียกเอาอยู่จันทร์รู้สึกอาเจ้าบอกเลยคือเลิกการนั้นท้าวิหัวแต่เมื่อเกาหลีที่จะไปกาเลยท้าวิจุดบอบเปลี่ยนไปแล้วต้องเปลี่ยนเนี่ยส่วนเรื่องจะมาจากเองมาส่วนนี้ไหนเดี๋ยวมาลุจันทร์รู้สึกอะไรบ้างเนาะอะไรก็ตุเรียดเช่บ้างเนาะคือว่าเราดีเนี่ยใจส่วนนี้ไว้มาก็บ่าวตัวมีอะไรส่วนจันทร์รู้ยิ้มท่าร่าจันทร์รู้ไหนก็มาเอ็มดันลูกอันเนี่ยเซเวอร์มิลิตรีเรลเลชั่นบ่ แต่เพื่อนเนี่ยจันนรู้อยากเพื่อนเนี่ยเสียสัญญาแต่เพื่อนสุริยาเขามาเลยดีคุณแต่มารอเนี่ยจันนรู้ปีดูเรียเสียสัญญาสิ่งเดียวนอบีเอ็กซ์ใจตายน่าแต่มารอเลยแล้วนั่งไงพูดเรื่องเนี่ยไอ้เนี่ยมาสิ่งเดียวคุณมาเกิดเช่นปีเนี่ยมาสุขีอันนี้เนี่ยจันนรู้ว่าดีเช่นเนี่ยถ้าผมเกิดเช่นนี้เนี่ยเสียสัญญาก็โน้เช่นปีเนี่ยมาสุเลเช่นเนี่ยดีเช่นแต่มารอเลยเนี่ยจันนรู้เปล่าโน้เช่นโน้พอโอ้รู้ตัวเนี่ยเสียสัญญาไอ้
Lessie General D, Nijan Swin Woman, Terrell Women Bowen, but then a Diana Lenaga and Puer, Tamaroro, like any party, the Dowler, I don't say people, let's know of your general. Okay, man, I'll let you do the money.